Qhov nej pom ntawm no yog ib nkawm niam txiv kab poj ntsuav na, tab tom noj sib hlub haus sib ce os. Lub no yog nws lub qe na, qe kab ntsuas. Sawv daws hu ua kab ntsuas no yom, tab sis mas tsis yog na, nws lub npe tiag tiag yog hais tias kab poj ntsuas no yom. Tsis yog kab ntsuas, ntsuas no ces yog lub qe uas thiab cov neeg hu hu thaum swm lawm ces thiaj hu li ntawd xwb. Tab sis nws lub npe tiag tiag ces yog kab poj ntsuas no na. Vim li cas ho hu li ntawd yom? Thaum twg ob tug no sib pab xoom tas ces nim no tus txiv no muab tus maum tso kiag xwb ces tus maum muab tus txiv tos noj na. Tos noj ces tseg tus maum ua poj ntsuas na. Tab tom muaj kev sib hlub yom. Ib pliag zoj no tag nkawd txoj hauj lwm ces tus maum noj tus txiv no txhua txhua tus yom. Yuav luag txhua tus yog tias tus txiv ceev faj, tus txiv nrog tus maum no pw tag tus txiv khiav lawm no ces thiaj li xwb na. Khiav lawm dim lawm. Ho yog tias tus txiv tsis ceev faj no ces tus txiv xav tias tus maum thiab tus txiv ntawd sib hlub tsis muaj dab tsi no ces thaum nkawd sib hlub tag ces tus maum yeej muab tus txiv tos noj na. Tos noj. Rau qhov tias thaum pab xoom tag ces tus niam ntawd cov qe nyob hauv nws lub cev tau kas pab xoom phan ntawm tus txiv ces ua rau nws nqhis nqaij yom. Nqhis nqaij ces kab poj ntsuas no yog tsiaj noj nqaij na. Ces tsis cam pes nws yuav mus nrhiav tsiaj tom thiaj li muab tus txiv tom noj.